Oke, kita langsung buka aja. Sama mantap guys ya. Sudah seperti ini, serbaguna. Dia tuh serbaguna. Halo guys, jumpa lagi di channel Kabar Bola. Oke, kali ini saya akan unboxing report baru Kabar Bola. Oke, sebelum kita unboxing, lebih baiknya kita like, comment, share, dan subscribe. Oke, dan jangan lupa selalu hidupin lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan video-video selanjutnya tentang Kabar Bola. Oke guys, di sini ini sudah ada barang tripodnya. Sebelum kita unboxing, kita perjelaskan dulu ya. Ini saya sudah pesannya 4 hari yang lalu. Hari ini baru sampai, dan tadi saya baru ambil dari JNE. Tripod ini harganya sangat lumayan guys, 236.000. Kalau di tempat saya, daerah saya ini tripodnya di atas 250.000 ya. Ini tripod ini pakai Bluetooth, sistem Bluetooth yang saya tahu lewat Shopee ya guys ya. Mudah-mudahan tripod ini bisa membantu saya untuk bikin video selanjutnya yang bermanfaat, karena sebelumnya saya memakai tripod yang kakinya nggak tinggi ya guys ya, kakinya rendah ya, yang biasa cabang 3 tapi dia nggak tinggi. Nanti saya kasih tahu tripod sebelumnya yang saya pakai. Sekali lagi jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe. Oke guys, nah ini terlebih dahulu saya kasih tahu sebelum unboxing tripod yang baru. Sebelumnya saya memakai ini guys, ikannya. Ini tripod ini biasanya ini untuk naruh HP-nya, dan saya memakai kamera. Kalau ini saya beli tripodnya kemarin 80.000 ya, 80.000. Ini sekitar dia cuma saya beli banyak. Jadi ini biasa kalau untuk kegiatan saya agak susah guys, dia enggak terlalu tinggi, jadi dia kurang kelihatan gimana itu ya, kurang fokus ke kita, jadi kurang tinggi. Jadi yang ini saya pesan yang baru, tripod baru ini, semoga dia bisa lebih tinggi biar pengambilan gambarnya biar lebih enak lagi. Mudah-mudahan aja ini tinggi ya guys ya. Nah ini yang biasa saya gunakan. Lumayan lah guys.
guys. Oke, sebelum unboxing saya akan memperjelaskan dulu tentang kamera saya ini. Sebenarnya cuma kayak gini aja, dan ini sebenarnya kamera ini ya hasilnya nggak terlalu bagus lah ya. Ini saya beli waktu itu 500 lebih namanya. Ini sebenarnya khusus buat itu ya guys ya, buat orang-orang vlog mancing. Ini isi dalamnya seperti ini, seperti kayak gini aja, kecil. Ini pun saya lupa mereknya apa itu, karena bungkusnya sudah, kotaknya sudah saya buang, lupa naruhnya kemana, entah kebuang apa entah kemana, lupa naruhnya. Cuma kayak gini guys ya, tapi lumayan hasilnya. Namanya youtuber butuh pengorbanan, harus butuh modal. Oke, ini kamera yang saya pakai, dan ini sebelumnya tripod yang sudah saya pakai. Ini fungsinya guys, jadi kita beli kamera enggak cuman kameranya ya, ini kita dapat lebih jelasnya ini untuk supaya aman dari air ya, cuman besar, hasilnya cuman kayak gini. Oke guys, sekali lagi buat para pemula, jangan pernah takut untuk ngeluarin modal kalau pengen sukses. Oke, sekarang kita nggak usah lama-lama lagi, nggak usah basa-basi lagi, kita unboxing tripod baru. Oke. Wow, mantap guys, itu sudah kayak gini. Oke, kita langsung buka aja. Sama ini untuk naruh HP-nya guys ya, seperti kayak gini. Udah. Coba yang tiga guys. Mantap guys. Nah, ini tripod ini bisa untuk jadi langsung tongsis ya guys ya, karena dia bisa panjang. Jadi ini guys, ini sistem bluetoothnya, ini remote bluetoothnya. Jadi pas kita mau mulai video, jadi ini kita bawa apa, kita cek kemana gitu ya. Jadi kalau mulai bisa kita mulai langsung pencet. Ada kamera, ada tombol volume,
kita pasang sini guys. Kita coba panjangnya. Oh, panjang sekali guys. Ini panjangnya 1 meter nih, 1 meter guys. Mantap, panjang guys. Nah, mantap guys. Jadi mudah-mudahan video selanjutnya memakai tripod ini bisa hasilnya lebih bagus lagi. Untuk hasil videonya di sini alatnya untuk mencangin supaya tidak nampaknya dari besi ya guys ya. Biasa kebanyakan kalau tripod itu di sininya tuh bukan besi, dia kayak plastik, tapi ini besi semua. Ini langsung bisa kalau ke kamera ya guys ya. Kalau ingin pesan lewat Shopee, cari tripod Bluetooth pasti dapat, dan di sana pun tripod lengkap murah. Buat para pemula jangan takut untuk keluar modal kalau pengen sukses. Oke, kita pasang pakai HP dulu ya. Jadi tripod ini beda guys. Kalau biasanya kalau yang tripod saya kan, nah ini dia pakai sistem tarik kameranya. HP taruh sini pun biasanya bisa lepas jatuh. Jadi kalau pakai yang ini aman, mudah-mudahan aja aman ya. Jadi ini pakai ada tuh ngaturnya. Khusus HP ini masih bisa besar ya. Oh, lumayan besar, panjang ya guys ya. Jadi kalau pakai yang ini insya Allah aman, ada pengancingnya. Coba guys. Sudah mantap guys. Panjang guys, panjang guys. Jadi tripodnya ini bisa untuk jadi tongsis, bisa untuk jadi tripod ya, serbaguna. Itu serbaguna. Nah, bisa jadi tongsis, bisa jadi tripod. Oke guys, cukup sampai di sini video unboxing kita. Sekali lagi jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe. Oke, terima kasih.